gì cơ? Tôi super hot cả hai công cùng. Này cái này, tôi tung. Gì cơ? Tôi super hot cả hai công cùng. Này cái này, tôi tung. Hai cái gì này, harbek. Cái tam này, mình wanna mà sinh sẽ bắt được con giòn nó. Thì nên xin cái sao meeting tung go, xin city hall nó go, xin meeting chole nó tung go. Em muốn choma photo cha này rồi phun phải số phải kia, giờ xin temni khamo nó khami to cái này. Cái meeting nó à jaga nó ya cái rồi cái phải số phải nó khai ra hor burum sung lên tung cái bác hor bot halai tung cái fire service nó to phun khai ra cái fire service phải này kisah lekha lerman ni bo karon tung cái xin mobile khoi ni phải số này prai amno hai 18 kilometer ngo khoi bai tabuk je no khamani jaga cái fire service phải cái almost no khana no ko no khamus bai kya tebo sung jot to pal khe milu hoi try khe ga je kon mote da mon nok to khamka te kaisa ko nok no bansire da narak mana hene pal khe tui khok lai hoi kon mote fire service fire sen jaga mon nok no sung kon mote khai sung narokha gai belai khai to kharma sija bahai ke phone nangka ta bo saimai ko kotha cha salo gai boni nongni mani khunoi boni bason botro rangsang risa joto bini document sete arambho khai joto no nogono gai tabu to kun phan marukliya mane kutta phan marukliya susi kongsa ba khudong tungsa pana emon obostha marukliya gai jini fire brigade phaikya tabuk sini thanani gorok phaikya tabuk ang tahsildar no ringkha tahsildar verification khlaioi dati jesuk mansak bong no bongni compensation no khamani hoite bongni financial damage man hoite joto kisu everything jesika bano ekdom doboi khairene bagai angni jebo saitoknai aboni logi ang personal bo bongni nukmo subanai tabung no khamui thaka abono tesa tini saljani bisingo pasaka songsai rimeya boidini bisingo khanaba sonen bisingo bongnon tongnani jaga bongmonogni no subaya koi te kubun jaga abato to tongnani amo hai subida khlairinai abo to belage kharma jisa yango toy bon nukmo chalok to boroksa bini ko busaibo aro khiwa aro tini o mama tini jodi no bisingo tonghakai akha bega bono normaya botini akha bega mutasi sai thagamo belai kharma jisa geto palani rukoro bo kahamgan chuba lakya jotono pale moleka hor butha lakya tuisal lakya abon bagino sungkuno mote monok to khamka haibano mote bagi nokno sungkun mote bansin dan mo eta bu an trop theke an joto mansa kam subanai plus abon logi TTADC plus te state government hoite tamo mohai ni bagai chini disaster management ni bagai tamo facility tong ba features tong abro facility rok nai ang dati no SDM DMO la shui bon moja ni samno ang bai thang khlai dinai